Okushaba ngu ekereziya ya Kempara ehindurwe parish kuhairweyo omuny'eishengyero Kangwagye hamwe na mukuru w'abakristo omu Uganda Gervase Ndyanabo aha mukoro gw'okushaba kwa Sande eizooba rya nyimwebazyo kandi omu habairemu n'okwanjura abasisita abasya abareetsirwe omu mwanya ogu. I'm entrusting you to these people and I'm entrusting these people to you. You are going to help each other, God being our guide, I think all shall be well. Okushaba oku kubaire kwebembirwe Archbishop w'eitaare rya Mbarara kandi abasisita bana aba babaire nibaruga omu kigombe kya Mercy of the Holy Spirit. So for anything to do with our office, I think you will effectively pass through him and I think will be done. Webale Father Mutumba na n'abasacerdote boona abari aha, this is a native, this one is born here. Ndyanabona Kwangwagye babandize kusiima Bishop Lambert ahabw'okubareetera abasisita aba abarikuza kuhindura omwanya gwabo omu by'entunguuka, eby'okushoma, eby'amagara hamwe n'ebindi. Omu kicweka eki eriizooba baayakiire abasisita ab'ekigombe eki barikweta Holy Cross. Aba abasisita bakatandikira hare kwonka n'omu Uganda bakaijamu. Hati abasisita ku barikwija aha mwanya nk'aba, buri basisita nibaba baine ebigyendererwa byabo. Hati aba bo nibaija kuba nibayamba nk'omu bintu nk'amarwariro, nk'omu bintu by'okushoma. Haza nikyongyeraho munonga aha mituurire y'abantu. Twateeranira hamwe aha hiika ya Kempara kureeba ngu twayakiira abasisita kwonka obu tubakiira, abaingi twena turi abeebembezi. Twaba nitukozesa omugisha ogu kugambira abantu boona abari omu mirika yaitu kugira ngu ogu omugisha ogu gavumenti etuhaire ogwa Parish Model buri muruka kutunga miriyoni igana n'eky'omuhendo munonga. Mbwenu abantu batashutama omu byaro kandi abeebembezi baabo babagambire ngu esente n'ezaabo. Kandi babahwere baze omu enterprises ninga omu bigombe ebi barikubaasa. Bwanyima aigwireho ekyombeko ekirikuza kutuurwamu abanyadiini aba. Omu gandi makuru abarokore b'ekanisa ya Holiness Miracle Centre Church Kasaana basiimirwe ahabw'obumwe obu barikworeka baaba bari aha kanisa kandi baashabwa kureeba ngu obumwe obwe baaguma nabwo n'omu byaro ei barikutuura. When you talk about exorcising demons the government doesn't understand that. Waaba noogamba ekikwatagaine n'okubinga emizimu, yo gavumenti terikukimanya. Therefore Miracle Centre churches believe in work. Hati itwe aba Miracle Centre nitwikiririza omu kukora. Ebi bigambirwe omu kushaba hamwe n'okwirukangirira okuhangusya ekanisa egi kandi erikukurira amakanisa 15. Endwara zigaruke nkahi? Itwe turi abaana ba Ruhanga, turugire kumanya obushoborozi bwaitu. Haleluya! Si Protestant, mbwenu eki ekishangye abarokore mwine okugoberamu. Eki n'ekyaitu abarokore! Siba nibagamba demons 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 zonka kandi akayagita ngu twine okukora we must work. Nyine omugisha na n'omu leadership ya Church of Uganda na message Bishop waitu arikutugambira n'okukora. Gashakwa Ali Wasswa na Ben Muhoozi.